ว่าต่างชาติหรือว่าใช่นะกำลังจะพูดใช่นาใส่อีกนะเนี่ยชื่อแฮชแท็กอะไรนะคะปากเวเฮ้ยปากเมเฮ้ยปากเซเฮ้ยถูกแล้วโคตรเสี่ยวคนทำผิดค่ะคนนี้เครียดเลยดีมือเครียดเลยดีลืมกระเป๋าค่ะโดนฟาดไป1 ดอกเรามีท่านพูดนะภริยาเต้นคลาสก่อนได้These skies have a different light, white noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize. I replay the memory of you. It's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's time with you, but I'm coming home. มันบีฟไลน์ เอาไก่ดีกว่าเอาข้าวเปียกไก่ค่ะ เส้นไก่ค่ะแล้วก็สั่งเอาหมูกรอบไปเลยไม่จ้ะ Hold on to my embrace, this time I promise it won't break. I'm hoping that things haven't changed. Life took us far apart, but it never took away my heart. Have you been holding it safe? 'Cause it's been hard, you know I wanted to stay, caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? 'Cause I've been counting the days, and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. ไม่ถึงเป็ดเป็นๆเนาะ ไข่เป็ดได้มันซุกเลยนะเป็นดูเป็นตัวเป็ดน้อยๆนั่นอ๋อเป็ดน้อยๆด้วยแต่มันกินได้เหรอคะเอาวะอุ้ยสงสารอ่ะสงสารเนี่ยมันประทานเป็นนูเราเป็นมันตายก่อนจะได้เกิดอ่ะมันก็ไข่ที่เรากินนั่นแหละแต่อันนั้นคือแบบมันเหมือนมันผ่านกระบวนการแล้วมันก็คือมาเป็นแบบเหลวๆใช่ไหมแต่นี่คือมันเหมือนแบบเป็นตัวอยู่ข้างในอ่ะตัวน้อยๆนี่น้อยๆอยากลองว่ะเอาเลยได้ไหมลองให้รู้ป่ะเดี๋ยวกินด้วยลองมันนะโอ้ครับมันเดียวก่อนก็ได้เผื่อกินไม่ได้นอนพอแล้วคือไม่กินแล้วคือหรือว่าคือมันแบบมันอ่ะมึงคือมันแบบมันอร่อยนะเว้ยมันอ่ะไข่เป็ดหรอ
coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's hard with you, but I'm coming home. เฮ้ยแต่น้ำใสจริงว้าวดีจุง I'm coming home. We'll stay up till morning and head out exploring. Make up for months that we've missed. Cause the cold air is calling and my head's recalling the moment that I was convinced. We'll stay up till morning and head out exploring. Make up for months that we've missed. Cause your lips are calling and my heart's recalling the way I could never resist. It's been so hard, don't know I wanted to stay. Caught us off guard, but there was no other way. Did you wait? Cause I've been counting the days and I'm calling up to say I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's hard with you, but I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's hard with you, but I'm coming home to you. ว่างไว้แล้วเนี่ยกระโดดไปก่อนเลยเนี่ยไปพร้อมลุงเลยเนี่ยเร็ว เกิน